O te fifia lava e toi whaatalo whatu i le nei fiafi le mai mo mai e lo tāre o tino ule tau o lunga foi o whea mga aluenga sa whenga i le nei vā yaso mai lava i le songa fua si o tātu o le mai le nei fiafi po le nei foi i tulavi i mwhawhtai le lofo le tua mo moli mai lo tau soi fua o so mātu wola le tau o lunga i o whea mga aluenga o le nei yaso e maiso le nei vā yaso pe o no tātu o lia mai le fiafi ne o le aso wharaile o le aso se fulmaleiva o le masina o te sema noa whelua lima ia o tātou whaita waso i le tau alunga o whea mga aluenga o le nei tau sanga pe ono tātou iai whaaftai i le tua i le pule whaasoa i le mea lo whaleola ia maise fwoi o lana te inga malu i lo tau soi fua. Le viafi neo se whapoponga fo le nei o le tātou pol kalame o PESEPESEGA o le KERISIMASI ia pe ono tātou o lia mai ai le po lona ono le nei o le tātou pol kalame. Le viafi neo le mwhena maua le vanoa e whaafifiei nisi o alama whanau o le tunu e ua lau i loa fo i tono Samoa i le taleni o le musika. Maise o whaafifianga mai le tātou a onga whaasele mo le nuu po le School of Maritime. Le viafila le nei, ia, o le tātou mwhai ona mai moa i le tunu, le whaafifi atu alo ma whanau o Samoa. O le tātou tomua le tātou pol kalame le viafila nei, le langina o le tangawai o le malo tuto tasi o Samoa, mai le a onga whaasele mo le nuu po le School of Maritime. Si mai al mai moa. Ole nei vai tau o tātou iei pe ono tau o le tele o pō, talo mai lam tali o le tātou pol kalame o tātou iei le vai tau o le KERISIMASI, o le vai tau o aso fia. O a foi ni whale tonu, o ani a leu, o a foi ni mea sa tau whetau ta ia e le sa valinga mo le whainga malanga sa mua mai lava le amatanga o le tausanga se yo mai le nei vai tau. E pia vea le nei taimi a vea matoe e whiofofua e matoe whaalelei ea matoe tala noa ma soala pule ina ia fola mea ni whawhita au ni sa tupu. Le viafin nei, la mo le vanoe whawhifi ai, se tasio alo Samoa le tamaitai a Robin a Curry. Wa ilonga foi lea alo tamaitai o Samoa i le taleni o le musika, sa mawhai foi ona tauvai le tele o tauvanga te tele i tonu le tāra o tunu. E pe ona mo le vanoe whawhifi ai, se tasio ana whatunga, le nei KERISIMASI wo tātui ai, si mea mai moa. KERISIMASI oh my tapping along eyeing a touch of fear I sail and nature sanga fifa amanga loi mai alia ina ile ala le KERISIMASI what's that so see I let KERISIMASI
Esilia tu nailole alova le KERISIMASI watatu yai aiga umai na yatoi fantasy ai le KERISIMASI if I long ai yesu KERISIMASI KERISIMASI la samoa, le KERISIMASI ia tapsuna, you sang a lemu, it's a me uma, una uleva talula, le KERISIMASI, what's that to you? O aso ana mua o tātou la iti, ia, masalo foi o le mai mo mai le tunu umale o ngā tūpulanga o le tātou te yeile ni vai tau. A maua nini ula lole po ni lole o ni mea lofa o ni mea ta alo i le vai tau o KERISIMASI. E pi fai mai al to ina malo matua, o le mea lofa mai a Santa Claus, po le tamao le KERISIMASI. Tātou te talo mo foi le tele o maua ta tifanga sa iei nā vai tau. Ia, i lea te tifanga e lele mai e Santa Claus i lungol ea, ma vaenga whapena, ia e sau Santa Claus i lana taavale, ia e tufa mai lole, ma vaenga whapena, i le tupulanga talavoa, mai se le whanau lait. E whapena le pese le uta pena mai le li o shorty cap, o tapu au mo sori. Ia, ua whaingo ina, o loo ta amilo mai Santa. Usi mai le mai moa. Pena lau vali lau pasi, wa fefi loi mai ta mai tile KERISIMASI, o lo o ja amilo mai Santa, masuka lati. Vali lo laulu, ma fa asasa o, wa fefi loi le nuku au le mai o pato, o lo o ja amilo mai Santa, e fai mamasto. Aua e te vade moe, I pasi atu fo I Santa ai misi oe, o lo o tufa atu ana mea alofa, le aso soifua o le faaola. Ma ai sula e, te taui lele, o fefi loi le nu le tele o pepe au lele, o lo o ta amilo mai Santa, ma champagne. My Santa, o lava e te sioa, o Santa Claus mai lunga, o Samoa. Lo o ta amila my Santa, o lava e te sioa, o Santa Claus mai lunga, o Samoa. Te tangi mai o longo I le vape au, la rata le a ai ua pisa o, ta pena o pasi mo ta faonga, ta maiti o le a o ngā susa, te tangi pe a longo I le a solena, fa ai longa nao le fia, fe tu fa I kuka anai a inga, ma fa amanu ia, a o tau esa e mai, le orna e fia ave le vai, a wawa tolu aso le ifa amanu, pe o le manongi o le pe a
Samoa e mana tua gara Angavea ata matile po Tau fetuli e le malolo Tumutupulanga ilumale fale oloa Oya se teine Aotearoa Wa ovalinga o onole ai se fal If you lava ma ata Ole anangana ole kirisimasi Ye tato fe alofani Asi mai iyo ainga Umupua aboni lawia Se pulingi po oni falawa Mose kiyo leva luanga Ana faila Wa umale talsanga O faise luaba Malesi tangata O bofa penei E tue falelei Le luaba masiotei O bofa penei E tue falelei Le luaba masiotei Emanuia le kirisimasi Samoa Emanuia le kirisimasi Samoa Emanuia le kirisimasi Samoa Emanuia le kirisimasi Samoa A whaina whia mai le li whaola pēna ina foi e le tua lona lo pele to tasi ina ia le whano se tasi e whātua tua ia teia. O Iesu Keriso le pepe o le Mesia, o le aunga ma le sini au tū nā o lo tātu iei le vaitau a so fia. E te tau foi lao na o tātu langona whaatasi, le tāua ma le ao ngā o le vaitau le Kerisimasi. Awane i o tātou whai ma whaamanitunga e peo na masani ai le laulangi, ai o tātou whai e yeise ai mo i tātou, e fua ai lo tātou wola i le amatanga o le tausanga fau pe aulia. O le pesa ua tā pena mai ai, le li o sinapi longo vi, stasi foi o alo le atunu wai longa i te tono Samoa. Ia, ma le taape solo ai le laulangi ma le Pasifika o nisi o ana whatunga, al pesa ua whaingo ina le pepe o le Kerisimasi. Matanga le nei fale wa fa noa e fa na wai le tupu e fo ai tupu o ma le fale e momo e ai manu fetawi pe ana fa pe a ole alo ole a tuomoni fa ofi le va o povi Whaafitai Yesu Wa e a fio mai ona o au Awala mai le fale o manu Pei ele ai ni o mamalu Wa tu uau mamalu i le langi Ai e a fio mai e lave ai Whaafitai Keriso Le pepe o le kirisimasi Tangata foi i le lalo langi Ae au mai alo E maliu ina ia lave ai Whaafitai le matai Le mea lo whaua e au mai Le pepe o le Kerisimasi Tato i fo maloa i ai Whaafitai Yesu Wa e a fio mai ona o au Awala mai le fale o manu Pei ele ai ni o mamalu Wa tu uau mamalu i le langi Ai e a fio mai e lave ai Whaafitai Keriso Le pepe o le Kerisimasi
fia ni KERISIMASI lo wolanga. O whaafasa fufoki na whanau Yesu I lo wolanga. Ele mana oi ni auro, po ni mea tau a tau. Ai ana whaalava lo wola moia. Ave umaloa, Ia Yesu, le Mesia. Whaafetai Yesu, wa e a fio mai ona o au. Awala mai le fale o manu, pei ele ai ni ona malu. Wa tu uau mamalu le lani, ai e a fio mai e lave ai. Whaafetai keriso, le pepe o le KERISIMASI. Whaafetai Yesu, wa e a fio mai ona o au. Awala mai le fale o manu, pei ele ai ni ona malu. Wa tu uau mamalu le lani, ai e a fio mai e lave ai. Whaafetai keriso, le pepe o le KERISIMASI. Whaafetai keriso, le pepe o le KERISIMASI. Merry Christmas and a Happy New Year. Ona tali mai lea o lea onga whaasela I molinuu po le School of Maritime I le pese ua whaingoina tātou pe pese ua fio mai le whaola. Si mai lau mai moa. Fai sina marolonga popo o le tāru po le kalame nisi o whaasalonga whaape sinisi o na toi tali mai le whauwina o le vaenga whai.
Design Perfect Design. True music. Welcome to Pelton Custom Agency and Freight Forwarding. We treat your imports and exports. And custom experience needs. We care. Ua mai a herota ai ua ngā solo atu ma ua ngai atu mā koi e sa ili po o le whaelong sa o le fitu sa iei le sa mun ta ina i lato talo wha mā koi Alhamdulillah, alhamdulillah. Hello, Sai. How are you? Wantalo. I'm so tired. You walking all the way from the desert? No, my camela is very sick. So I had to carry the camela. It's very sick. Kasi vivila o le tuafa na isa vani. Mamau le meng maksava mai sai. Marami se vai. Okay, ali siya so nga le okay makamakawa magkuha. O kan makuha le le meron ba ng school lang. O le alimento. O le ton mo alimento. Siya le ko fam kala ko mo ko efa bla fikir. Okay, kira ko lang. So le pulo man fe ko kasi ko man. Pulo man fe ko kero fa ko solo. Sorry. Siya o fe ko. O wala o le siya nga pa fasa. Pa fasa sa. Kira fa fe ko le po sa o mai ka. Fa mai kala pa fasa. Sa o yari. O fe ko lai fa ele ele ku puro fa ia ka ko mun fe ko. Ma maol me ma ko mai sa sai. Ka ko mai sa ma ko mai ma ko fe ko ngayu ka yo. So le ko ingoy roto. Ahora ko iga pelo so. Wala skala hero. Fa mai o sa ili tama mo nga me ka bo so ke ifo. Ma ko lo mamawa ko pupula mai ma kai fa pelo umale ongo. Pa wa ngare ku pelo re be. E ma ko ro ra sa ili ka ma ko mawa ko nga. Sole mo loko sai. Ole ka or ka mor forfulang. Si fai lunga. Ole ka or ka mor forfulang or kupu so mo ke ko sole ole fale o manu. O woi. Ole fale o manu leanga le fale fa na wo le tupu. Ele avele me fa vai ma ko loko sai. Ma ko aku wa ma ko mulisa wali ma ko wifo ko ele. Ma ave ma ko me ano fole. Aulo. E fa lo yo le kupu. Ma me mangom yo purmuro mal purlipango. Fa lo le kamunga. Ya or ngala ma ko wo lo. Ma ko so sola. Ma ko ko foi le o hero ta wa ma ko lo. E ko kusale pe pelo hero ta mal pe pelo sai. Ma ko ke kang. Au kang. Ya. O ka le yo lo ma ka ma ko lo ma ka ma le sa video ko afa. Fa fero Camila. Ko pe. Ka ko se ke lo Camila. Ka ko se fa lo se Camila. Le. Ka ko Tātou te tū whesili po le atonua ia le mafuanga. Nā ala eo na soifua ma whanau ane le whaola i le whale o manu. Ai a tātou whetu na ai fo i le soifuanga ma lo tātou iai le leila lolangi. E leisi sui tātou e fia ola ane pe fia whanau ane so nā talii po so nā whine i se whale o manu. Tulau le mai mo mai ele tunu. Ai mai se fo i le tele o le mau se i vanga nani whawhita auli mani mea e whaalilo lilo. Ona tau iai leo ni tala e whapena o no tātou whalongo ai ma whea vea e sovili. O le pesa ua whaingo ina le ne fia fio le pule o le whalitali malo. Leana sa ili ai Yesu, leana sa ili ai Maria, e whanau ai, peta i ele italia ua tumu le whalitali malo. Show recap ma le pesa ua whaingo ina o le pule o le whalitali malo. Na po ino ufale tali malo le polo a inga a kaisara au puso na ia tu si Yesu afa mafa mau o ngafa ile ai o tavita ipetele
ma ana uto e mana tua vape le ulungari le fa fine mai tanga o tie ile asili si ona to alua na ngani mai bo sola vanoa beita I boto le fale ua tumu atoa na ole fale bovi na maua I lo la avanoa se o te leilo ina e a fea lo inga e a fio ai le pepe na fola ina o tau a solata vai wa leilo lo na a fio mai te tala tu io taloto e a fio mai ai na outo e mana tua vape le ulungali le fa fine mai tanga na tie ile asili si ona to alua na ngani mai bo sola vanoa beita I boto le fale ua tumu atoa na ole fale bovi na maua I lo la avanoa a ole fale tali malo le ata leo ta loto e a fio ai le pepe na fola ina se manu o te avatu o ni aluna mani e afu ma se potu anangata mo Yesu lo fa aola ana uto e mana tuo vape le ulungari le fa fine mai tana na tie ile asili si ona to alua na ngani mai bo sola vanoa beita I boto le fale ua tumu atoa na ole fale bovi na maua I lo la avanoa E le se mea lo fasili mo I tātou le nei vai tau le kerismasi vale mai le vai tau a so fia na ilo le mea lofa o le pepe o le kerismasi. The greatest gift of all o le pesa na mai a ropi na kari le au tāpena mai fia mo oi. Dawn is slowly breaking. Our friends have all gone home. You and I are waiting for Santa Claus to come. There's a present by the tree. There's stockings on the wall. And knowing you're in love with me is the greatest gift
knowing you're in love with me. It's the greatest gift of all. Just before I go to sleep, I hear a church bell ring. Merry Christmas, everyone. It's the song they sing. So I say a silent prayer for creatures great and small. Peace on earth, goodwill to men is the greatest gift of all. Peace on earth, goodwill to men is the greatest gift of all. O se tasi nei o whātunga ua lau vivilu ai lo te o tele maise o ta māmatina mātutua ma lau ngā tūpulanga e mātutua le ni vai tau. Tasi o whātunga mai le li pese o ilonga fo te tono le atono. Nia le fionga ia suliveta ku rene. Ua le pese o whaingoina Iesu e talia maia lau te talo. Leo le atoe langi e sinapi longo vii i le nei fiafi. O se fale angi mai per fita Wa tau leila he ua ave lela Milo milo sia itai ngā lufa tia uma Lo matai a lofa mahi la ufo la uma A ole sawa le fili wa le alofia Te leo toa, te leo sawa le petia Lo matai a whaio a ole wa e fili filia Tau tai mai pea, loa nganga paia O Yesu e talia mai la unei te talo I wanna fire, lo loto o lo fina malo Ya e oa oi la ana yo loto mawalalo Ina ia o sa atu ai lo mahalo Yesu e talia mai la unei te talo I wanna fire, lo loto o lo fina malo Ya ya oa oi la au na ya uloto mawalalo Ina ia o sa atu ai lo mahalo Yesu e le sulu fana o le lalo langi Fa mole Ya e talia maia la mato te talo Au fa solo pea la unei vai Le toa te leo va'alo o ngā solo mai E malingi le muahi o unei loi mata Lo matai e
lo mana lea walahi lea walahi nei la unei te talo lo mataya famua mua pelo fina malo a ia tu mau pelo nei fatau va ai foi a tu levi inga i lo sua fa o Yesu e talia mai la unei te talo ai awale fai ala ulo tolo fina malo ya ya o la o na yo ulo to mawalalo ina ia o sa atu ai lo mahalo oh Yesu e talia mai la unei te talo ai awale fai ala ulo tolo fina malo ya ya o la o na le alo le lo to mawalalo ina ia o sa atu ai lo mahalo. Merry Christmas and a Happy New Year. Ona o tātou se mai lo le taulunga e peona mai atu le whatawhiti o le Paul Kalame le fiafi nei o le asfraile mana tua o le asfraile lawa ia tātou te fie na o mai anga luenga e vi ia mwhawhtei le lofo le tua no le pule whaso o tātou lia mai e wei na tutupu nisi o whawhita auli ma whalave lave lo tātou loto i whale ai whawhtei le tua le lava e tele lo na lofa ai titi lo na toa sa. Moli mau mole oli le au tāpena mai ai le aonga whasei le moli nuu tau walunga ai lo tātou po si mai le mai moa.
ai lo tato tupu o pese pesenga pese ai o agen o lo leo mani o e foia Yesu ole au makoi o lo o alo mai e fia ba ai mai kuia Yesu Oli mau male oli o fana mai Yesu Oli mau male oli o fana mai Yesu Ole taulunga malisi uina o talo por kalame le fia finei pe ona mai mo mai le tunu ele ngata I samonei e miso tunu mamau a faina moa ia a se langona o le KERISIMASI le nei fia fil talo por kalame vi ia mafavte le tu ele unanga lo NUS TV ai miso foi o alo mafana o le tunu le na mo le no e fa viai e lungo le talo por kalame ile a fia finei awana ngalo le porta o le mfaino fa fiai ia le vaenga o tupe le university fa pe foi ia o unanga lo tele fa pe foi le olo amanu center male vaenga o fa mtalanga fa teknolosi ia por ICT de tono la university o le atu fa tasi o le alato fa fia le porta wa foi le mai moanga Samoa manu teleina lava singo le nei fia file mai mo mai le tunu e le anga le leo le tua mo se fia ia ile nei po ai fa mo le saunga le mu o moli atu le tua lo to so I foi ina yo tatu sopo fa tasi le aso ataya on we tele nei fia fi fa so I foi Design graphic design. 2 Music. Welcome to Pelton Custom Agency and Freight Forwarding.